Tere rahvas, täna me mängime siis Minecrafti sõbraga ja see on siis esimene maailm. Oota, ikka on selle Felixmeisterite mängib Mirko Kuulma, ehk siis Mirko Kuulma mängib Felixmeisteriga. Ja minu kanal nimi on Eesti Gamerid HD ja HD on suurtega. Võite ka ideed vaatama minna, just päeva tegime minule ka ühe episoodi. Ja mina olen ka selline suht tuntud, et minu kanal nimi on ikka Mirko Kuurma, et ta kõige vaatab. Aga vaja, ehk siis lähme vaatame, mis toimub. Selline on siin mina ja ta vaja, otsime normaalselt puitu. Go! Oh, siin on sooju. Poh, see soo lähme puidule. Jää, kohe need ka enne. Ma võtan kolm chickenit maha. Käega on natuke imelik neid tappa. Lähed ka või? Ma pean ikka seedid kätema. Tavailme killima. Tõmmame neile nuga. Ma proovin nii mängida. Mul on kõlar üldse teisel pool. Rockin' Roy, jee! Kõu raftima! Ja me teeme siis 15 minuutini ja see on esimene episode. Normaalse video pikkust teha. Kuhed teevad mingi video. No mõned teevad uulid mõned teevad mingi tund aega. Sul kivi on või? Mul pole isegi pikeks. Näe, võtan. Pikk. See kord tegeled sinu tõiga. Ma lähen võtan pikk kivi. Lehmad olu kaks ükki. Mina hakkan seda maailmast liitama. Küla leidsin. Jõu rahvas, tule lämme külla, poh see. Näe, ma on siin. Apekki, ma tahan sõi võrda. Aa, jõu. Sinna poole. Apekki siit ei saa tule siit. Looda, et see on kest. Et me siis täna vist ei ehitagi maja, et tundub, et hakkame külas elama. Et seal nagu mingi toiduga probleeme ei ole ja leiab kõike. Näe, see maja juba näeb, kus kest on, mine vaata kesti. Lähendi. Siin on see kirik ka, mis on maailm. Tere Villingers! Mis toimub? Diamondit on või? Või Emeraldi? Ah, ei ole, no sorry siis. Sorry, ma pean sõima. Aga ma paan sinna põlema. No vähemalt saime natukene süüa, ega siin Diamondit ei ole kõrga tehtud asjad. Lihtsalt hea oleks craftida nendega. No ma tean, ma panin mõlemas sohti põnema. Mul pole
Ma ei tea, mis ma tean. Jõulu oleks sinu peal. Ikka kui farmi võtame, paneme asjad tagasi ka. Tahan ikka tõelda teiega palju. Rooksutad ebaviisakas. Jee, rohkem jõu, jee. Et see on siis nagu Minecraft. Ehitan oma maja, sest muidu pole see nagu normaalne, et külalisi ei tohi ka ehmatada, enda maja peab ka. Mida külalisi? No Vilnšer, aga kelan enda kodus ju. Rahvas peab ikka enda kodumureks. Nii et ei ole hullu. Okei, nüüd on toiduga kõik kombes, et vaatame, kus siin creating table on. Juba leidsime, kus on. On kukku. Nägin. Ei olnud ka. Tere kodanikud, mis te täna teete? Okei, ma ei tea, ma olen puitu lõhkma. Äkki vaatab, et saab juba enda maja kalgust ja... Kus sina tahaksid elada, kas enda majas või Vilnšeri majas? Mina või? Jah. Mina, ma ei tea, ikka meil ei saa. No, tavaino. Tiim. Relv. Stuff. Et nagu te kuulsite, me ütlesime paar inimeste sõna. Ma näed, on see siit kohta. Ma tean stuff ja salme. Ja ei stuff. Ja. Normaalselt saab ikka puitu ja ilge. Lammutame paar tükki maha. Ma arvan selle siin. Aega on meil tahe ja kiilta. Natuke kaua aega läheb ennud, kui nende maja ära lõhkada. Võtta võib seda. Praegu jah? Ma ei tea, ma võtan nüüd seda. Kivi võtan. Kivi võtan ka. Okei, teeme uue ja pole siin hullu midagi. Katki juba uus tuli. Oda võiks kivi ka.
öö hakkab ka tulema. Sul vood ei tundu. Üks on mu peale praegu veaseks. Et ma ta maha lammutan. Tuppa tahtsid tulla. Poh see. Saad kannaga. Kõks, jõu. Nägite. Ma võiks troppi temerelle. Ühe korra ma sain. Ma läksin niimoodi emeraldiga nende juurde ja siis mulle tuli teine emerald kätte. Ma ei tea, kuidas tuli. Ma kõik saan. Ühe korra ma vist on ikka saan. Saame veel 4-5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 -
Eikä näitä minkin noobit saa saanut kiinni. Tää on noob. Jolla aika noob. Näkitkö? Mä tajan lähinkirjaa. Spider. Zombit ja kaikki tuolla. Selles versioonis on niimoodi, että kui yks zombi sööb inimest, siis inimene muutub zombiks. Sellepärast see Villager zombis ongi. Oh, ma sa... Kui zombid polnud peas midagi, ma sain tas kuld helmeti. Äge, mind ründab praegu üks. No! Mind ei õgita ohtud killi või ma tappi. Mida asja tegelikult mida peas näe? Ja kohe nagu me näeme on üks maja lammutatud ja kaks omanikku tapetud, et ilge. Ooo! Minge pekki. Oota, ma üritan. On minge pekki. Kurat. Kus kohas sai tugeneda? Ma mäet. Aa, tuli meelde. Äägi mõtlesin, et ma nüüd on kõik. Ja, siit on siin, kui on spaidi eesmine. Okei, tuli maa. Näe, leidsin juba küla üles. Ma võtan maa seda üles. Peelsa ma praegu mõtlesin, et kaotasime kõik ära. Ma praegu mõtlesin, et me nii mõtlesin kõik pole. Ega siin osas me maja ei jõua valmis teha, aga part kahes ma luban, et teen kõik seda. Pouche! Võin sa killi, ole. Sõidati kätte said. Siin osas. Kivi mõõga sõidati on sinu maja. Kold härnati. Iron Swordi droppi. Tava ei tule võtta labida teha enda asjad. Mis sul oli? Oh, sul esitaks kõik. 54 seda see. Mul üldse kivi asju ei olnud. No, annaks kõik asjad teginud. Okei, kõik. Nagu me näeme, on meil täiega puitu, et teises osas siis saab kõike teha, aga praegu vaatame, mis toimub. Oho, sa tegid ühed Villagerid ilma koduta. Ei, ma võtsin neid kivi, et ma ei vaja. Oleme kämpame natuke ringi ja ma ei tea, aeg hakkab ka tasa pidi otsa saama, et praegu ja 35 sekki. Jok, 15 minutil lõpeta ära. Lõpeta ära. Kõik on nõus kele ära kohe. Asjad on nool ära. Okei, peal.